Família pasiente ne'ebé hakarak vizita pasiente tenke tuir oras ne'ebé determina ona iha regulamentu Hospital Nasionál Guido Valadares. Diretór Klínika HNGV Marcelino Correia hato'o asuntu ne'e liga ho preokupasaun públiku kona-ba atitude pesoál seguransa HNGV ne'ebé duni no soe família pasiente nia sasán. Tuir regulamentu HNGV nian katak, família pasiente ne'ebé mai vizita tenke iha oráriu vizita nian, hanesan meiudia iha tuku 12, no loraik iha tuku 5, tenke fó tempu no espasu médiku no enfermeiru sira fó atendimentu ba pasiente sira. Kona-ba lala'ok ospitál nian ne'ebé maka konsellu hasai regulamentu ne'ebé mak ita, ne'e katak pasiente ne'ebé mak atu mai tama, ou família pasiente sira mak atu mai vizita ospitál, primeiru iha oráriu ne'ebé mak sira prepara tiha ona, iha meiudia 12 horas, depois loraik 5 horas. Ida-ne'e maka oras ne'ebé maka atu bele utiliza hodi hala'o vizita ba moras sira laran tanba razaun katak ita atu fó tempu, espasu ba médiku sira, enfermeiru sira, parteiru sira, hala'o sira servisu hodi atende pasiente sira. Tanba ne'e maka ita utiliza oráriu ba vizita sira, família. I depois, ida fali tan, kona-ba família, kada pasiente ida, família ida. Pasiente família ida, exetu kuandu pasiente grave, ne'ebé presiza atu família sira iha na'in-rua bele, ne'e tenke hetan autorizasaun husi médiku ne'ebé maka atende pasiente refere. Ida-ne'e mak ita-nia regulamentu ne'ebé mak ita estabelese iha ospitál ida-ne'e. Mezmu tempu, atu fó hatene katak ita-nia moras sira iha ne'e, ne'ebé mak mai, presiza ambiente ne'ebé maka kalma, ambiente ne'ebé maka tenke atu fó espasu ba sira para atu bele hetan tratamentu ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e maka ita autoriza seguransa sira atu halo tuir regulamentu ne'ebé maka ita fó sai. Kada pasiente iha família na'in ida mak hein, no pasiente ne'ebé grave, ne'e bele família na'in-rua, maibé tenke hetan autorizasaun ba médiku ne'ebé atende pasiente tuir regulamentu. Aleinde pasiente sira mós presiza ambiente ne'ebé kalma, no espasu ne'ebé hetan tratamentu ne'ebé di'ak, ho nune'e sira autoriza seguransa atu halo tuir regulamentu ne'ebé fó sai. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.